Good day sir, good day sir, this is my number system conversion video tutorial. So mag-start ta sa binary to decimal, base 2 to base 10. So binary to decimal. So example 1011 is to 1 times 2, 0 times 2, 1 times 1, 0, 1, 2, 3. So 1 times 2 to raise 3 is 8. Tapos dari 0 nga times 1, 2, tapos 1. So i-plus lang ni siya. 8 plus 2, then plus 1, 11. So answer is 11. So another example na po. Another example ta. One, 0, 1, 0 times 2 times 2 times 2, 1 times 2, 2, 0, 1, 2, 4. So 1 times 2 to the power 4 is 16. Tapos 1 times 8, 0, 2, 0. So i-plus na po ni 16 times 8. So answer is 26. 26. Ano yung answer? So sa kung ano po ta sa sa binary to octal. Binary to octal. So group bits in 3 from right, then convert each group to decimal. So example 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1, 10. So group na siya. Group to 3. So 110 diri is 6. Actually 6. So ang answer is 66. Octal ni octal. Ang answer. So another example 1, 1, 1, 1, 0, 1. Then ani, so i-group na bro to 3. So unsa ang 110 dari 6 yapon. Tapos ang 101 is 5. Ang 111 is 7. So one answer 7, 5, 6. Muni octal. So another example about
Dahil na po ito sa binary to hexa. Binary to hexadecimal. Group to ang binary to hexadecimal is group bits in 4 from right to convert to decimal or hex. So sample 1 1 0 1 0. So 1 1 0 0. Okay, sakto. So i-group na po ito 4. So ang 1101 is D. Tapos ang 1100 is C. So answer is D, C. Maning hexa. Another example. So example ta 1 0 1 1 1 0 1 1 B. So 1 1 0 1 1 0. So 0 0 0. So group into 4. So 1011 is P. Tapos ang 110 is 7. Ay. Iday. E. Muli. 10 is E. Muna E. E. So 1000 is 8. So muna yung answer sa hexa. 8. Kung tanaw diha. So lahit na po. So yun na po sa DC. So dito na po sa decimal to binary. So i-divide lang ni siya. Divide to 2. Yeah. Ang remainder na ni simula na to binary. Mo to mga answer. So example. Butang to 1 5 5 5 5 to 2. So 555 divide 2 equals 2 707.5. So 277 divide 2 is 138.5. So 138 divide 2 is 64.0. So ay mali calculate na to 138 divide 2 69 day
9.0 tapos 69 divide 2 is 34.5. So it's 34 divide 2 is 17.0. 17 divide 2 is 8.5. So seven, 17. Ay, no. 8 divide 2 is 4.0. Pero divide 2 is 2.0. 2 divide 2 is 1.0. Divide 2 is 0.5. So mag-count ta to baba padong taas. So ang 5 is 1. So ang 0 automatic 0 na. Is 5 1 0 1 0 1 1. So 1 0 0 0 1 0 1 0 1 1. So morning answer. Sakto, morning answer. So another example na po. So papaano na ako ni guys. So another example. Ito 4 5. You know. 45 10 to 45 divide 2 is 22 22.5. So 22 divide 2 is 11.0. So 11 divide 2 is 5.5. So 5 divide 2 is 2.5. So 2 divide 2 is 1.0. So 1 divide 2 is 0.5. So same raya pa dyan yan. Bottom to up. So ang 5 is 1 0 1 1 0 1. So i-count na to siya po baba pa dong taas. So muna answer 0 1 1 0 1. Ano siya? Decimal to binary. So next na punta. So ano punta? Decimal to octal. Divide by 2 by 8. I divide by 8. Right remainders bottom to up. So same ra gyapon. So example 394
and then 4. So 394 divide 8. So 49.25. So 49 divide 8 equals 6 1 5. So 6 divide 8 is 0.25. So ato na siya i-times day times, so 0.25 times 8 times 8 is 2. 0.125 times is 1 0.75 times 6 no times 8 is 6. So i-times na naman siya. So muna yung siyang answer 612. So another example na po. Another example is 1 1 5 6. Tasa kayo 8. So 1 5 6 divide 2 is 19.5. So 19 divide 2 equals 2.375. Tapos 2 divide 8 is 0.25. So siya magyap siya magyap ni times ang remainder 0.5 times 8 is 4. So 4 times 3 75 times 8 is 3. So ang point like ano mo ang point times na po mo to 8.25 times 8 is 2. So answer is 2 3 4. So next na punta so yun na punta sa decimal to hexa to hexa. So example, mga tago po example 260 16. So divide lang yapon t divide 16 equals 16.25. So 16 divide 16 is 1.0. So 1 divide 16 equals 0.0625. So
same lang yapon. Times na to 0.0625 times 16. Okay, 0.5 times 16 is 1. Automatic naman 0. Is 4. No. So answer is 104. So another example na pod. So 2, 5, 4, 15, 16. So 2, 5, 4 divide divide 16. Kaya na to. 2, 5, 4 divide 16 is 15.875. So 15 divide 16. 15 divide 16 is 0.9325. So sa kuan so it ay mo tabi 0.875 is 14. Tapos sa 3.9375 times 16 equals 15. So sa hexa, ang 15 is F. F, sakto. F. So sa 14 is E. So mo yung answer. F, E. Decimal to hexa. So next. Hexa na punta to decimal. Hexa to decimal. Hexa to decimal. So multiply each hex digit by 16 from right and sum. So example 3. 1A. So ang 1 so ito ni solve is base 16 10. Sakto ba? Sakto. So 1 times 16, tapos ang A is 10. A 10 times 16 0 1. So itong ni 1 calculate na to ni 1 times 16 raise 1 is 16 yapon. 16. So 10 times 16 power 0. So 10. So i-plus ni siya
16 plus 10. So, answer is 26. Yes, yeah. So, another example about ito. Another example. So, FE. So, FE. So, ang F is 14. 16. So, ang E is 15 times 16. 1. So, i-calculate na po na to. 14 times 16 power 1. 1 is 2 to 4. So, 15. Calculate mo na to. 15 times 16 power 0. So, answer is 15. So, i-plus na po na to ni 15 plus 24. So, answer is 239. Base na siya sa 16. 10. So, muna answer 239. So, next. So, dito na po ito sa hexa to binary. To binary. So, convert each hex digit to 4-bit binary equivalent. So, example. Example ni siya. 2B. So, i-convert na to nito binary. So, ang to is actually B. So, ang B to binary is 1 0 1 1. So, ano siya? Another B. Yeah, binary man. 1 0 1 1. So, ang 2 is 10. So, mag-add lang tag 0. Takto. So, ang answer is 2. So, answer is 0. Ay, no. No. So, ang answer lang is kani lang. Papili na da. Okay, mag-count mo sa 1 0 1 1 1. So, another example. So, another example. 4 F 4 F. Ay, no. So, lagi. So, ang F is 1 1 1 1 1. So, ang 4 is 1 0. So, walag 0. So, answer is ano lang, sakto, 1 0 0 1 1 1 1. So, ano yung answer? So, next na punta. So, dito na punta sa octal to binary. Octal to binary. Convert each to octal digits to 3-bit binary. So, example,
5, 7. So 3 bits man. So ang 5 is 1. Ano? Sorry sa to. So magamit tag 4, 2, 1, 1. So 4 plus 2 is 6 plus 1, 7. So tulo ni siya ka 1 na ginagawa ako. So 4 plus 1 is 5. So 1 kani 0 na siya. Ikani ra magi ko na 4 plus 1 is 5. So 8 is 2. So ang answer is 10111. Sakto lagi. 10111. So mo ni answer. Mo ni ang binary. Yung octal is kining 57. So next example lah. Tayo na pod. 1. So 7, 2, 3. 7, 2, 3, 8, 2. So 7, 2, 3. Punta lang tag 4, 2, 1, 2, 1, 2, 1. So 4 plus 2 plus 1 is 7. 1. So 2 plus 1. Ay no, 2 lang, 2. 2, 0. So 2 plus 1 is 3. So ano siya? 1, 1, 0. Sakto. So ang answer is 1, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 1. Okay. So mo ni answer, mo ni ang binary. 0, 1, 1, 0, 1, 1. Binary. So mo ni total. So mo ni answer 1101 1110100011. So next na pod. Octal to binary mo to no. So last na ta. Octal to decimal. Octal to decimal. So example 1, 3, 2, 8, 10. So 1 times 8 tapos 3 times 8 tapos 2 times 8 0, 1, 2. Si calculate na po nato ni. Calculate na po nato. One times 8 power of 2 64. So 3 times 8 to the power of 1 is 24. 2 times 8 to the power of 0. 0 lang na siya. I know, 2 day 2. Mali.
to. So i-plus lang ni siya. 64 plus 24 plus 2. So 90. So mo yung decimal. 0. Decimal. So another example. Another example. So 5 to 6 base 8 to 10. So 5 times 8, 2 times 8, 6 times 8, 0, 1, 2. Calculate ko na to. So 5 times 8 power 2 is 320 times 8 raise 1, 16. Tapos ganito matik 6 lang na siya. So i-plus na po na to. 320 plus 16 plus 6 is 342. Mo ni answer 342. Mo ni ang decimal. So mara to. Thank you guys, sir.